Jadi suasana hari ini masih suasana cek sound. Karena tadi sore terlambat tiba, jadi baru sempat cek sound malam ini. Ada yang lagi deketin aku. Aku pura-pura nggak tahu. Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah, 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 udah. Nyenyak melulu. Teng, teng, teng. Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Masih boleh usaha, tapi nggak gitu juga. Tiap hari nanyain aku. Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah, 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 udah. Udah belum?